El siguiente dato es algo importantísimo para los que amamos Call of Duty, porque nos enteramos que la última entrega de Call of Duty que sucede en el 2023 entre los meses de octubre y noviembre, que todos esperamos es Modern Warfare 3, sería el último juego que pertenece a la exclusividad de PlayStation, ya que esta exclusividad se acaba en el 2024, pero termina en el 2024 antes de que la próxima entrega de ese mismo año salga. O sea que en el 2024, si la compra se da, ya podríamos esperar que los Call of Duty salgan día 1 en el Game Pass.